Pini nelitum All Party Hills Leaders Conference, APHLC ahin pen nelitum dak Jilangso ahavar nanghumri-iklo. Nelitum ke dak pen ke thurthelo. Nelitum aphan ke nangpado longthipji aphan le nelitum aphan ke nangraptha pusi neli choningrilo. Nelitum kedo pulo tangte ladak abang ke 2000 pen aphrang la. Nelitum 2000 pen aphrang si dak dobomlo. Dak lapusi choklembomlo, dobomlo. All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC, James Hanse atum Jilangso ahavar along forest atum eviction det pu arjulongsi Jilangso along arni arve kangting siring pen kesung angbong kachechakbom atum along an kahumridam. Bangso kahumridam ahut kedam lake APHLC President James Hanse, APHLC General Secretary Peter Tisso, APHLC Vice President Thengbeng Engleng, APHLC Office Secretary Sarsing Hanse, lapen APHLC Finance Secretary Enjoy Tisso, alanglitum bangpho chingrumsi kesung kephodet Jilangso arat atum along an paledamlo. Lapen Jilangso arat atum aphan kesungdet angbong pen aning parung tekangsi jumesen jumesen alam lapen kopi apotsi eviction det ma, lapen kosonsi kedolongji ma aron alam heihei APHLC James Hanse atum forest akitap cheponsi than pajirmi tekang. Kesung kephovek Jilangso along kedo arat atum nangkachethandun ateng ke, Jilangso along kedo lake ningkan 2000 aphrang pensi rong chokimlo. Non anke ningkan 56 anta kepleng thulo. Jilangso ahavar kedo lake don 100 sose adon do. Bonta aphrang ke tovar kave ajoinesi forest atum lapen sorkar atum ta nelitum arong along an nanghumri thekthedet ajoksi nangchininedetlo. Laso ajoksi sorkar along ta Jilangso ahavar amen avedundetlo puta nangpachinidun. Tangte kesung kephovek arat atum pen alamthe arju-ik sinang. Pini lapu alanglitum akehai atum kevang ke dak pini Jilangso along kevang ason son a-report lo nangke-enlo ba ilitum rong isi dak rong chokim chorang alam ba dak eviction alamsi alanglitum kevanglo. Hoklo vanglo melo neli ahin pen bang choro thulo, vangvedet nasi neli kematha thulo. Alanglitum vanglo, ningkan ko-an lo ma kedo, pini alam ta alanglitum nang-arjulo, lapen dak eviction alam ta alanglitum nanghutlo, nangputlo. Hoklo. Dak eviction ke, eviction kuri ke lake Thangthang 17 arni si dak eviction kevang-iklo. Amatsi nelitum abang ke chinine, thang chinine pu ta pudun thekthe lasi chechakdun prong amat alanglitum abang aning hang aling abang klemponlo, klemponlo. Eviction ji pu alam amatsi alanglitum aning hang pen klemlonglo. Amat nelitum abang ke chechakdun prong ason anvetlo, langdun prong anvetlo, kopulang. Alanglitum abang pulo marat mareng alongri pusi nang dak nangpu-iklo seta marat mareng alongri puvoiphit seta nelitum dak ko-anlo ne kedotang. Dak 2000 aphrang pensi nelitum dak dobomlo, nelitum ta jo ha piso en mirak pu asonlo, nelitum ta boche mirak pen non isomar heroi ba nelitum ta la-an akesar thu anlo jo. Lasi alanglitum non dak dolongle, thaklongle, nanglitum dak pen damnon pu alam abang ke nelitum ta menmen koi ke nelitum ta thekthelo, nelitum ta dam thekthelo, dak ke kopulang jo. Nelitum ta jo la non tharve jangphong kecho-e, lahei thengpi thengphang ta non theroilo kesar thupo, la-an thulo, lahei thengpi thengphang ta nelitum athe chobomlo, ba nelitum chek inghin puta non nelitum bari bathung aphan nelitum chethikbomlo. Lasi non la-an arta ke non nelitum aphan dolonglelo pu abang ke nelitum ta kopusi dak pen ke iri thekbom ma, nelitum ta iri thekthelo nelitum ta. Lasi alanglitum hala council charibom Sar Tuliram Ronghang alanglitum pine pine abidi pen nangthan thuji ma pu aphan anvetlo. Nelitum ta non ta jo alanglitum aning kehang pen ateng alanglitum eviction ji pu eviction detlo. Non alanglitum ning chirui pen to ahem arit phridaklo. Voiphit sita pu kali, ning chirui pen pine pudak thak i-ok isivet ba Karbi ilitum bang akhei kalidet apot nangcherap thuji, ning chirui pen pine nangcherap thuji pu asonte neli ining arong parji pu alangliphan ta kachoro thulo, Sar Tuliram Ronghang aphan ta, alangli ahin pen pine akerap nangpiji ma pusi nelitum rat pen ta nelitum chingvailo, pu kalilo, ilitum asar do apot alangliphan le choningri rong nang pusi nelitum ahin pen ke kemathalo. Nanglitum kipuji puke ladak eviction kevang ke council atum ma, matangte forest atum tong kevang? Kevang lor abang ke lake, la kalanglo, forest atum si kevanglo, eviction lo. Latum si aphrang pen ta kipulo mati. Nangtum dak ke dolonglelo. Marat alongri pusi nangpu dikanglo. Ko-an aphrang pensi kevang-iklo? Latum kevang ke hoklo, kevang dak nangkethan notice pulo ba isi alam ke nangpachini pu ason le he. Alam pensi nangpachini chot he. Notice pen neli nangpabon kali. Tarik 11 pa Thangthang tarik 11 arni si alanglitum vang. Mat na alanglitum abang pu dikanglo, nanglitum abang ke dak pen pine asabo pahelo chot nangpo bon, nanglitum kedo kethak adim dak ke marat alongri pusi dolongle pusi nangpu dikanglo he nelitum aphan. Nanglitum rong ko-an? Nelitum dak kedo non dobom ke lake mo aphi, mo aphrang phrang pu abang pudek the he. Non dobom nelitum ningkan ko-an pen ke nelitum rong thom. Ko-an ko-an do? Kadokave pen abang ke lakha dam-et te 150 amui dokok-i bo rong thom pen. Nanglitum ladak kedo ke ningkan ko-an? Nelitum kedo pulo tangte ladak abang ke 2000 pen aphrang la. Nelitum 2000 pen aphrang si dak dobomlo. Dak lapusi choklembomlo, dobomlo. Halaso nelitum kedo ahut ke la non ason tovar ta gari motor pule kacheleng pon kalidet ke tovar so si nelitum lapu thangta mane government pen ahin pu kaya ta avedet mati. Nelitum aphan ke aphrang pen ta pudamlo pulote nelitum aphan ke nang survey abang ave dak. Forest atum pu ta nang survey ave, ba rong pen pusita nang survey abang ave. Lasi nelitum dak lapu choklembom dobomlo, non aphi aphi si, aphi aphi si nelitum la rat pen chethanlo, chimumlo, pu kali tovar so ke itum ta chokche gari motor akai apot. Pine kedam keju ta siksak dak. Lapen gari motor do nangji kesuk un-e pine ta kechiponji aphan ba hat bojar lo, longkam kedamji atovar ta itum chethik pon nangji pusi nelitum rat pen lapu chingki chingvai si nelitum non si 2000 alom si nelitum la tovar ta chibonailo. Lapen si la lapu dambomlo, dambomlo, lasi non anta nelitum lapusi bochekbom. La komat atum si nangphalangno-iklo, nanglitum kachethekdun longlor ateng ke nanglitum kan? Nelitum aphan la nangkapahingno chethekdun longlor ke forest atum iklo. Ante nanglitum non amat kedobom konat kedobom? Nelitum kedobom ke habit along si nelitum ke kedo dam, ajo thadak si kesang dam dam, pine ting chepatap dam hop si. Forest atum nangpulo, nangtum ating ke nangtum tong solo ke cholong thekthe. Nangtum ting ke chipri era, chibivet vet non pu amat hormu hortar anta chibivet tu pulo nelitum abang ke habit angbong si chibidam ik-etlo. Amat ajo kesang kedo kethak anta habit si do-iklo nelitum ke. Kopilo kamatha ke? Nelitum kamatha abang ke, nelitum ke laso alongri abang ke long nangpo jatlo nelitum abang ke. Ladak pen nanglitum abang cheterek ik-etlo? Oh, cheterek ik-etlo. Nanglitum labangso adim along kopi apotsi nanglitum ning kedok iklo, mane nanglitum dak pen dam ik-etlo pu alam abang kopi apotsi? Nelitum ning kedok ik alamthe ke lapu helo, nelitum ta kopinene kacho-e kachosom anta non ke kopusi nelitum kachi-o tekang unjilang. Langsi thurvek nangji, damvek nangji pulo tangte nelitum ke dak pen ke neli mekri jangprup pensi thur nangkokpo. Nelitum ta chingin soduklo lahai ri. ekeng pen cho-evek abostu ke, ri hongkep ekeng hongkep pen cho-evek abostu ke nelitum ta chijinso kangduklo. Lapen forest atum alanglitum nangketoi anta nelitum ke rimek rimek lang pensi nelitum ke kopusi kethur thekpo ma, kopusi kedam thekpo ma, lahai abostu nelitum kachi-o kangji aphan ke nelitum ta neli ning aklong pen kesungkrunglo. Nelitum labangso arong kedo ningkan thomkep thomkep do-iklo. Do-iklo. La-an ke do-iklo. Ladak kedo pensi ko-an pasarpi dunlo ke ho, te ho. Non nisu. Kopi ha? Neli ta dak Jilangso si kedo si ko-an kasarpilo. Non neli su anta achor kedopo ko-anlo ke ante ho. Anpar ke ko-ansi nanglang mati po. Anpar ke nelitum ta non amat forest ho, thura damnon pu nelitum ta dam thekthedetpo po. Ko-an abosor pen kedo tangdet ke. Tangte nanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate non Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Tuliram Ronghang aphan nanglitum ahin pen pi kerap kachiningri kangtung do ma? Neli kachorap, nelitum kachorap, kecherap kangtung abang ke to alangli yat seta forest atum vanglo nang eviction lo. Abostu abang ke monit hiyan pinak ke mati de. Karbi Anglong asor angse ke mati. Karbi nit nit angse ke mati. Nelitum akerap kachohang kangtung abang ke lapu helo. To alangli forest atum nang eviction lo, nang eviction lo pusitame alangli inut arleng kethe nelitum aphan net along ta pitangdet alangli Tuliram Ronghang thek-ik longlo. Lapen nelitum aphan alangli aning kangsamjin pen laso arong. Ahok tema nelitum aphrang pen ta netum klangdunde ahoklo. Klangdunde pusita non forest atum nang ke-eviction pen ajok alangli net along ketheklong ke nelitum kachiningri kangtung abang ke alangli Tuliram Ronghang ta arleng lapen nelitum ta Karbi nit angse apotsi nelitum dak Jilangso arong, Rongthom Timung arong, Phangcho arong, Bey arong pen nelitum kachiningri kangtung abang ke Tuliram Ronghang aphan kachiningri kangtung abang ke lahelo. Alangli bethe bethe kedam thek sitame alangli net along ketheklong ke bai ne methang ne oklo ne vilo pura alangli nangchelang asonte pusi neli kachiningri kangtung. Nanglitum ladak arong osomar atum kadokave school kedun pini ne lapuson do? Do, Diphu si bang ahem si chobidun-iklo nelitum ke. Mane ladak arong school kavedet ajok pen amat si nelitum ahoklo, nelitum Diphu adhok chobidunlo. Lapen non kebi kraikrai atum aphan ta nelitum mane rong arlo, mane lason kethek chot atum aphan ABC kepacharliji pu adim ta nelitum chikimlo. Kim voiphit pusitame alanglitum forest atum ahem nangpahingnopikdaklo. Tangte nanglitum aphan along kaprek jongsi longle phelang nangthekji, dak pen damnon pulo tangte nanglitum along kaprek jong dam-ikji lapu ma, ma tangte dak pen dothipji? Nelitum ke dak pen kethurthelo. Nelitum aphan ke nangpado longthipji aphan le nelitum aphan ke nangraptha pusi neli chiningrilo. Nanglitum along kaprek kedamji aphan ke ning hanghelo. Ning hanghelo. Kopulo mo heta neli ningjelo mati. Nelitum ke lahai neli bithung lahai akove rong ma kopine a lothe atharve jangphong anta nelitum ke kachi-oi kangji aphan ke sungkrunglo pulo ke. Mo heta neli ningjelo mati. Pini nelitum All Party Hills Leaders Conference, APHLC ahin pen nelitum dak Jilangso ahavar nanghumri-iklo. Nelitum arnisi pensi nanghumri-ikji pulo sitame nelitum ta non la kevangji tarik 27 Hemprek apharman dak post office adung kachesongji pu labangso kachisi kachedang amatsi nelitum ta karjulong pen amat sitame dak nanghumri tong-ik-edetlo. Lapen nelitum pini dak kevangthu along abang ke nelitum kopailo, lapen lason Karbi arong lapuson ahem kiru kanohok la kadokave ketheklong pen abang ke ining oilo, arnisi pen sitame. Lasi pini kevangthu abang ke ahokpet ground reality abang chini nangji pusi pini nelitum dak vanglo, lapen dak ahem kanohok rong asor atum aphan tame nelitum chingki chetong pon longlo. Lapen alanglitum ahin pen nelitum dak kelong pon, ground reality kelong pon ateng pulo tangte alanglitum ke mane non het pen le kedo kali pusi nelitum birta long ponlo. Apotsi nelitum Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum asong hoi pen tame nelitum choningri ingtung je labangso arong asor atum aphan ingjinso pen ladak methang adim chokimvek chosomvek apot padolongte pu. Athe 2003 aningkan aphrang pensi latum dak rong kedo pu. Hala Marat Longri Wildlife Sanctuary labangso survey ahut je labangso atovar abang alanglitum nangchethan unlo, je lake monit pu helatbong atovar chot pusi alanglitum nangchethan unlo. Apotsi department atum ta laso arong abang nanghumri tengne bup tahai po. Amatsi arong amen abang ke ledundedet pusi alanglitum birta nangchi, nelitum dak ground reality ba dak kevang pen nelitum birta long ponlo. Apotsi labang ke hala Forest Right Act ateng pen ba forest dweller labangso aron ateng pen jongsi dak methang Karbi amonit atum aphan je kedo a-permission pipon asonte nelitum ansose ning arong parji pusi nelitum media hoi pen akehai sir Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri ponlo.